Hello everyone. It's been a minute. So leo ticheziso pang'ono. Koma lero ndifuna zayankhe funso limene linabwerako so ndinazayankha in one of my videos. Koma zikoneso mwina people do not understand and mwina ena video imeneyo inaphonyet sana ionere ndelero ndiyankhaso. Funso limene limakonda kubwera kwambiri ndionena kuti why is it that ndimakonda kwambiri kwapanga attack a Chakwera, yet I am MCP. Komanso ineyo ndine wa MCP ndili ku opposition. Why is it not that zinto zina zikamala kwika sindimatsutsa? So today I want to respond to this question, and probably this will be my last time kuyankha funso limeneli because nthawi zambiri funso limeneli limabwerabwera. Ineyo a Chakwera sindimada, and honestly speaking I don't have anything against him. Komano chimene sinimagwizana nacho ndi his kind of leadership style. Ineyo I would call Chakwera as a very undecisive leader. So having an undecisive leader on this kind of position will only yield to our downfall as a party. Kukubweraku kuti tikakamire munthu ngati amene zapeza kuti we are not even going to manage to get 1 million votes. Chifukwa chonena kuti anthu ambiri they had expectations kunena kuti Chakwera akazakhala president zinthu zambiri zizasintha. Komano kuona ni mmene Chakwera alamulira dzikoli, to be honest, ololero tikutsutsa MCP kuti Chakwera aonesa kuti he was a good leader, issue ya fuel ichani. Ine to me ndikumangoseka kuti anthu izi zimuna tikungoyankhulira ndale. Koma kuna yachungamo Chakwera sikuti dziko lanalilamula mokomera anthu. No. Amene amayankhula kwambiri are the ones who have benefited ndi boma la Chakwera. To be honest, munthu wina wake munthu wamba sanganene kuti ayibora so apa Chakwera mene zinthu zinalili guys. The way Malawians have suffered the time Chakwera was president, you cannot be saying kuti ayibora so Chakwera sikula lero. That's just a lie. This is just being political. And even the way he has managed Japan, ngati president, zimoneka ngati kuchipani kulibe president, because to me if a leader is undecisive zinthu zambiri zimonongeka, and leaving him kuti apitirize kukhala president wa chipani azangoonongera chipani kuchigwesabe chipani chichi. So ine nimaona zinthu ngati izizi. That's why ndimabwera pano ndikumana Chakwera achoke chifukwa leadership ya Chakwera taiyesa tayiona, and it has proven to be a failed leadership. So sikuti munthu akabwera ndikuzayankhula zino kuti Chakwera achoke akanika kuendesa zinthu, that means kuti ndoti iwe kwada Chakwera kapena ukuukira. That's not kuukira. Ukuku ndikuchikonda chipani. So it's not just a matter of kuti titsutse because tiri ku opposition. Ifeyo tiyambira zifusa tokha kuti chichokereni mboma. What have we done as a party to show Malawians that we have changed? Malawi analichosa mbomalo. Laleloli, the party has more battles within its circles. So kuti tiyambe panga fight pamene muli nkhondo zochuluka zimene zikumenyedwa within MCP. And Chakwera is not even a solution to the problems that Malawi is facing today. Tikutaya nthawi tikamakuganiza kuti Chakwera is going to be our solution, that's just a waste of time because he's not even a solution. He failed. And the time he was the president, 3/4 of his time, Menanai president, he was not even in the office. He was always out. Kumapita ukulero kuyenda ukuma kupita ukuma, and I'm sure munthu uja o mafayo sama werenga mu office because he was not always in the office. Mwina bazaka 5 masiku okha mu office or 100 sama kwana. So why should we have this kind of person as a leader? Amene amanka kwenda ma function enonena kuti so funika so kuti iwo akatsegulire, but he will always be present. Kumaononga ma resources aboma kuyenda nde chienderecho. Momo kama office ndikumaona mafayo kuti kodi ku intelligence akabwera mafayo apa kulizotani kulichani kuma ministry kumaona ndimaonikira zinthu zimenezozo. When John Tembo was leader of opposition, every meeting ya ku parliament amapangisa nsonkhano kumasintha kuti ndikumapasa anthu update kuti anthu adziwe zimene zikuchitika ku parliament. That is what leadership is. Koma leroli Chichola is leader of opposition. Palibe olusiku limodzi limene anabwera kupangisa nsonkhano ndikuwadziwitsa Malawi kuti pano pa ku parliament kuli izi apart from praising Chakwera pa cruise 5. And we are saying kuti we have a leader of opposition amene akuti imirira ife ku parliament. Guys, what a joke. So ineyo
kwambiri ndikuyang'ana kuti chimene chili chofunika kwambiri chowapanga convince anthu kuti I think the MCP yasinthadi ndi leadership, change of leadership. Achakwera omwewa it's just the same kuti tingokhala mmene zinthu zililimo palibe chilichonse chimene chitasinthe because Achakwera has failed. Anthu anakana mochitisa manyazi mphamvu ali nazo chilichonse maposition onse akusankha okha IG yo mpandoli wonse yo but he lost anthu anakana ndecho wapanga convince lero Amalawi ali kunja kwa boma ndichani choti mpaka na Amalawi avotereso kubwera mboma. So we need somebody who is going to be a decisive leader. When Chakwera was leader of opposition first term ya APM amanena kuti Mutharika is the prince of thieves. Komano ine I had expectations kuti ngata Chakwera kunena choncho akazabwera mboma he's going to fight corruption, and this is what he has been saying kuti zina zinalephereka because he was fighting corruption yet sana kwanise kupanga zinthu zina because of that. So ine nemeno kuti Chakwera ndabodza because when we say kuti Chakwera fought corruption tikunama, he never fought corruption. Akanakhala zoti Chakwera mapanga fought corruption mmene amatuzira ifeyo I expected kuti akazangoti wina Chakwera nimene akunenera kuti APM ndi prince of thieves awawande kuti azampanga prosecute APM to the end. Koma not even a single day imene tinamva zonena kuti APM has been prosecuted under his leadership. Kulibe. Under his administration pakana 5 years yose ajokali president palibe ulutsiku limodzi. So if a stima kana zongo yankhula, we need somebody who should say I'm going to do A, B, C, D. And when that person comes in, the person should do A, B, C, D. That's what we want. So ineyo Chakwera trust yanga inajoka because zina zimena manena zimakhaso zabodza. So the first thing we are supposed to do right now is to unite as a party. Tikale ninjala yonena kuti tisakhale soko opposition. But how do we do that? We are supposed to unite as a party. Komandale zamakampu zomati inendowa wakuti inendowa wakuti within the circles of MCP koma kumakhala makampu ndekuti ngati wako yi sanatengedwe ndekuti you are not going to support the other. And how do you think we can manage to fight DPP with that? The same DPP that fought us out of power. And do you think we can fight it when it is in government? Izizi zimezi kuchitika kwa MCPs. We are joking as a party. So Chakwera is not the answer to Malawians. He is not an answer, and he will not be an answer to the problems Malawi is facing today. Because Malawians tried him. As a party, we tried him, but he failed us. He failed very miserably. So we need somebody to show Malawians that we are serious. To show kuti we are united. We need a new leader. Koma izizi zandale zamakampuzi sizitithandiza. And this is omanena kuti somebody akangobwera ndikuzayankhula zotsutsana ndi Chakwera ndoti munthu amene you consider that person ngati munthu ougira iye amene ende kuti samachikonda chipani amene yakutumidwa. No, that's not all. Anthu ena amayankhula ife chipani icho amachikonda. I'm one of those amene chipani ene machikonda. I did not benefit anything in his government. But in MCP yo ndimayikonda. And suti ningadulukeso MCP because of that. I will not. I've been MCP and I will be MCP. Koma suri tikanika kubwera ndikuzayankhula zinthu zikakhazi kulakwika Chakwera alephera ife sakanike kuyankhula. And his secretary has been going around calling people, telling them kuti andilangize ine kuti ndisiye kupanga ma video. When I was quiet for 3 weeks aliya itithokoze kuti mwana uja mamulangiza wamva wasiya kupanga ma video. Who told you kuti I've been keeping quiet fachoti munandilangiza? And now will not stop talking. Ndikuyankhula because what I want is until Chakwera steps down, I'll stop attacking him. As long as atakakamile bempando, I will not stop attacking him because the problem to vuto limene linalo failed MCP nacho sidamboma ndi Chakwera. So until that man steps down, it's when you can start fixing the party. But as it is right now, how can you change when the leader himself is still there? Amena nasokoneza na onanga zinthu.